ti nešto za jelo. O, hvala ti. Već sam završila s vježbom, idemo doma. I? Kako se osjećaš zbog sutra? Nervozna? Da, naravno. Puno sam vježbala, ali ne mislim da... Ne slušaš me, Luka. Ne, upravo si. Misli su mi na drugome mjestu. Da, vidim. Što je bilo? Ništa. Vidi koliko je sati. Nisu me zvali vezano za reality. Već gubim živce. Došao sam vidjeti mogu li naći Maroti, ali nema ga. Znači nisi došao mene vidjet? Ne. Ljuta? Ne. Moraš se naviknuti na kar. Takvi su oni. Čekaju dok ne postaneš očajan. Hoćeš da pogledamo film? Sad? Da. Da se opustiš. Moram li ugasiti? Aha, Luka. U redu. Znaš što? Upravo si. Ne mogu ovako. Sad ću ga ugasiti i ako Maroti želi pričati sa mnom, morat će nazad i ostaviti... On je! Zove! Šta? Da se javim! Halo? Maroti? Kako ste vi? Što je bilo? Luka, kako si? Slušaj me, produkcija je donijela odluku. Halo, čuješ li me, Luka? Da. Halo, gubim te, halo? Da? Ti si novi voditelj Talenta 21. Čestitam! Ne mogu vjerovati!